Akeche pini akejoi lasi ko-an Karbi Anglong pen dak Lanka ko-ansi ka-different ma, mate chepreklo ma, nangtum langpha. Itum Karbi Anglong ahavar si ka-develop ma, mate dak bang ahavar si ka-develop ma. Lang sinang lasi labangso vlog abang nangtum langtha. Lapen ko-ansi dak kapaphrang ponlo ma, mate itum Karbi Anglong tame lapu-an dolo ma, itum labangso video pen nangtum lang pen matha pontha. Si video le pangcheng pon nang. Karbi Anglong pen ke? Karbi Anglong, Rangsimepi. Nangli non dak kevang, pine hithi kevang ke, pine nangchojordunlo ma? Pini bazar meme, dak nangchojordunlo, Chandra Mahal atum ta tovar along nelitum aphan nangpasiksa. Ladi. Alam abang ke nelitum ke challan ta humetlo. Challan humetlo, challan humet aphi tame nelitum aphan dak tovar along nelitum aphan nangpasiksa dunthu. Oi, oi. Nelitum poisa ave, nelitum alangtum Mahal atum kepon pair vaccine, borti si nelitum ke abi chobonai si kachojor. Oh. Lale ador gitu, kali jo kami ka sika serkep lason ador si nelitum aphan nanghang. Oh. An Mahal atum abang, Mahal atum abang ko-an si nangliphan nangkehang, Mahal atum aphan abang ke, Mahal atum abang ke. Nelitum along pen, nelitum aphan pini kevan ateng, tu tang hala challan thandet ta abat chinanglang ke ibis kaphli si nelitum aphan. Oh. Pu ya di. An kaita lapulo ma latum? Kaita lapulo ma? Mane choro ta lapuson thakthaklo. Choro ta nelitum la challan kethan pen abat ke nelitum pinangkoklo. An lapuson putangte nanglitum council aphan ke kopusi nanglitum choningriji, council keja atum aphan? Council atum aphan kachoningriji abang ke mane kachojor chulang ta lapu nelitum West kali, Karbi atum ke, tribal atum ke lahai methang kachotiki, lason kachoklem hanso lapen ke arphe lahai ta kachoklem pen si chojor. Tame nelitum methang aning kehang pen chojor longledet. La, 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 la. Lasi labangso adim ne methang ajakong aphan abang council atum along si dokok. La tema. Council atum abang ke satu nangmatha pen. Oh. Nelitum keduk der atum aphan ta avarsai neli pipon. Avarsai longlo tangte hadak nangmesen bidi. Mesenpo. Mesenpo ke. Lasonsi ning kechithi dam do kate. An pini nanglitum hadak arong pen ke ko-an si vang? Dak Lanka an ke. Bang ko-an? Nelitum la arphek an ke Karbi Anglong pen saide ke di la? Kelang, Karbi Anglong pen. Karbi Anglong pen saide. Lahai ke non ladak Bihu aphan ke la kenangnelo ma, ma koson? Nangchelone, nangnelone ador ave. Ador ave pin di. Non nangli kehang bom ta ador ave komo, sika serkep lasonsi hang bom. An ke masur dolang. Masur dolang, lapen Mahal dolang di. Mahal dolang. Butangte itum Karbi arat atum ke sungpik hangjanglo ke di. Non sungpik hangjanglo di. Hako pen akesung non an tame sungbomlo. Sungbomlo di. Lapusonsi dobomlo jo. An labangso arphek kejor the-o lang ma pu dan ta, adang do the-o lang ma, ma kejorji, la kenangne do-an lang ma? Ko labangso apendel pen hapu anung tame penang aton do. Aton dolang. Kesel se ongpik lang. Pini. To ante nangliphan choro lo, mesen pen labangso video along nangli nang support dun apot mate labangso alam the nangthan dun apot nangli along tame thot keklem kedam along tame arnam hirjume pet nang. Lapen labangso channel aphan pine nangli kachiningriji ason do ma, pine subscribe atum aphan, subscriber atum aphan pine kachiningriji ason do ma? Kelanglo, sir, ahoklo neli nangli channel aphan neli langbom. Lapen nangli channel along nangli ason ason nangli lam kaningje pen kabujai, laso nangliphan akeme ason long. Lapen choro lo. Nangli channel aphan subscribe do. Choro lo. Lapen neli all bell icon tame neli ber. Pen nangli channel aphan kaike tame neli lang. Choro pik lo. Nangliphan adha ghonta neli apor chipi. Arni siang bong pen. Choro lo. Ko-an chot ante dei. Oi, oi. Chinilo, kelang arat atum an tame, labangso video kelang arat atum an tame. Lasi non ko-ansi labangso aphek kenangne dolang ma, labangso a-vlogs abang nangtum langpon bom tha. Korte kethan ateng pulotangte Karbi akhei atum ke siksak piklo kosonsi neli matha dam. Lasi alangli kethan alam tame neli kachematha dam ateng de ahokpet lo pusi neli matha dam. Lasi kachojor chelang sungpik pulotangte kereng aphan tame labangso sungpikji pusonsi neli matha damlo. Si ko-ansi aphek kenang lang ma labangso vlogs abang nangtum aphan. Hai, kachojor chelang atum an tame neli matha dam ateng pulotangte Karbi Anglong methang akhei atum pu tahai lo. Lasi lahai hai anlo Karbi Anglong pen dak Lanka an tame lapusonsi alanglitum kereng nangji aphan kachojor chelang aphan dak. Lasi non neli theklong an ke lahai hai non hamso hai hai kachojor atum an me Karbi atum side pu tahai lo. Lasi labangso a-vlog Karbi atum lok lo. Karbi atum lok lo la. Itum Karbi akhei atum lok lo an dak an kachojor chelang aphan kevang na. Dolo, arphek dolo, hamso dolo, dolo, koson lo, lake Karbi Anglong arat atum side lo dak an kevang na. Kechimen jut ko-an labangso a-vlogs nangtum le lang non dei. Lahai arphek ke kenangne lang side pu tahai lo. Athema pini bojar meme pusi pu mehet jong nura korte pen methan lo, bojar memedet pu pini. Athema koson pen ne esta be pini abang ador avedet ason lo. Thanpon lo. Ta Karbi Anglong arat atum side lo. Methang akhei aphan isi ne rebor neli tame chini ateng te lahai hai ke Karbi Anglong aso po. Nangli pinpin lang jo. Hai hai te lo nangli pinpin lang. Ongpik. Korte pen than alam ahokpet lo. Nangli si ongpik lang pini bojar meme pu pen ajok ador tame lapuson lo. Eta lo, kenangne lok lo. Ongpik lang. Nangli pin lang. Jo. Karbi Anglong arat atum lo, methang akhei atum lo.